Lai thuanthu ka lo sim ning maw? Khuahlan deuh ah hin Ṭha Bente an ti i falap mawi zet. A ruangrai khal ṭha zet. Kiang le kap khal i a fel, fala fel an timi nute hi rak um. Anih khal cu innsang ṭul harsatnak i ruangah khuadang ramdang ah cun sumpai hawl in a tlawng suak ve. Cule Duhhamte an ti tlangvalpa te khal cu innsang ṭul harsatnak i ruangah mai khua le ram ah um thei loin khuadang ramdang ah cun sumpai hawl in a tlawng suak ve. An pahnih te cun an von theih awk pek ah cun tulai san kan ti vekin online thla in an thei aw i an ngaina aw vivo i pakhat le pakhat cu. Duhhamte hi amah tawkte in tlangval a si nain fala rak nei dah lo le fala lamah mi ler lo zet tlangval pakhat a rak si. Ṭha Bente khal cu fala fel zet a si vekin an biak awk le pakhat le pakhat ngaina tawknak thu an ruah awk pek i si in ṭongkam ralring thei zet mi a si. Tikcu le caan a hung liam i an pahnih te cun miphun duhdawtnak lungput nei zetmi an si bangtukin hla ah siseh, calai ah siseh, theitawk i ke kar veve mi an si. Mah le mah zumawk tawknak a nei veve mi an si i an lungkal a ruh zet. Tikcu le caan a hung liam vivo i an pahnih te cun ralkhat i si in an ngaina tawknak cu a karh vivo, a karh vivo i a net, a net ah cun tlangval sawn tifam cu Duhhamte khal cun Ṭha Bente hnenah cun a duhdawtnak thu cu a sim. Ka lungsung duhzawng bik cu nangmah hi na si. Kumkhua i ka nupi dingah le ka fanau i nu si dingah nang hi ka lo hril bik a si, tiah Ṭha Bente hnenah cun a duhdawtnak thu cu a sim. Ṭha Bente khal cun an thei awknak a rei thlang i pakhat le pakhat an lungput a sia a ṭha, an duh zawng, an huat zawng an thei awk fel zo i ruangah cun anih khal cun a sungsuak fate pa ding hrang i a duh thu le a thinlung luahtu bik a si thu khal cu pheh nei lo riai te cun a rak sim ve. An pahnih te cun lungawi tak te cun an um i pakhat le pakhat cohlan awknak, pakhat le pakhat duh diriam zet i an um theinak ding i sunmang man in cuticun an hringnun zalam cu an zawh. Tikcu le caan a hung rei vivo i a caan caan le khun u u, nau nau ticun an ko aw ṭheu. An pahnih te cun mi khua mi ram dang i um si hman ningla an hmailam thuhla ruat cun ziang khal lo len kan innsang dinhmun in a tlin lo veve i ruangah kan hlawh kan ṭuan suah sunte i si in fanghnih fangkhat te kan hmailam caan hrangah paisa kan khawl pei an ti. An pahnih te cun suhbut te an tuah veve i an khua i an hmel theih, an sungkhat unau ṭha an rinsan zetmi te hnenah cun an sum le pai ngahmi hrekkhat cu an hmailam caan hrang ruat in cuticun an pahnih te cun paisa tla an khawl ve. Tikcu le caan a hung liam vivo i an duhdawt awknak khal cu a karh vivo. Pakhat le pakhat an ngainat awknak cu a karh vivo i ningzah kha thei loin an duhdawt awknak ruangah cun an tuah, an ṭongkam in siseh, an nunzia in siseh, pakhat le pakhat rinsan awknak le zumawk tawknak lungput thaw cun an pahnih te cun ke an kar vivo. An biak awk khawh ti an nei dah lo i phone i video call hmel hmuh i an biak awk caan khalah hmuh awk khawh ti hi an nei dah lo. Hite pahnih i danglamnak thawthup pakhat cu mi cun an mawinak le an tlamtlinnak tete khi an porh aw ṭheu. Asinain Ṭahbente le Duhhamte pahnih hi cu an siatnak tete cu rel tlangin pakhat le pakhat duhdawt awknak a um ih ruangah milai hi kan siatnak le kan tlamtlin lonak tete ih kan pehtlaih awknak, pakhat le pakhat pumkhat si ding ih kan sihcih awknak tihngettu le ngainat awknak tizualtu, sawhhngettu thil a si zia thu hi an thei fiang zet. A caan len pakhat cun na hmelsia a ti. A caan len pakhat in na mit cu a cuti, na hnar cu a cuti, tiah pakhat le pakhat an siatnak le an tlamtlin lonak tete cu an rel tlang. A caan len an hnikkhek kho ih cuticun tikcu le caan an hmang ṭheu. Kum a hung liam ih an pahnih te cun lungawi te ih an ton awk ding tikcu le caan an ngakthlap zet. Asinain innsang ṭul harsatnak ih ruang ih vaksuak sumpai hawl an sinak cun an duhthusam le an sunmang cu kimter thei hrih loin khua dang ramdang ihsi cun, ralhla ihsi cun duhdawt aw zet hman ningla tong aw lohli thei loin tikcu le caan an hmang ringring. Caan a hung liam vivo ih hmundang ramdang ah um khal sehla ka nupi ka pasal ti ih cohlan awknak lungput taktak an sungril ih a nun zo ih ruangah cun an pahnih te cun a caan le khon an hmailam thu fanau an neih ding tikcu le caan tiang in an sunmang te cu an ruah tlang ṭheu. Duhhamte hi mipa sawn tifam cu a caan le khon a thinheng kung ko ṭheu ih a thik len a si ngaingai. Mi in na fala cu cutin khati in lengah a suak ṭheu an ti caan le khon Ṭahbente hnenah cun a phun, a hrang, a au, a kiau, a rak ṭheu. Ṭahbente khal cun a caan ah cun harci ti caan tampi nei khal sehla i duhdawt ih ruangah i thik a si timi a hmuh fiang zet ih ruangah cun thinheng ngaingai ah a laksak siang dah lo. A caan, a caan ah cun Ṭahbente nunau lungnem sawn tifam cu a beidong zet ṭheu. Ziangahtile a milai Duhhamte hi thiksia zet a si ih hleiah thintawi zet a si ih a caan len na duh len i ṭhen aw. Ka parih na lungkim lonak a um a si le khon na lungkimnak, na lungkimmi mipa hawl aw, tiah a hro kung ko ṭheu. Asinain an duhdawt awknak ṭhen theitu le an duhdawt awknak tisiat theitu ding thil pakhat hman a um lo. Ziangahtile a hngetkhoh zetmi duhdawtnak neitu an si. Duhhamte hi a caan len a hnaṭuan tikcu le caan ah hin Ṭahbente hnenah cun zinglam cumi zat ah ka tho ṭheu ih thawh ka theih lo pangah cumi zat ah in run phone aw maw a ti ih a cah ṭheu. Ṭahbente khal cun cuih tikcu caan cu a cing ringring ih a milai hnaṭuan a tlai pang ding ti cun hnaṭuan buai zet cing si cun a zing thawh tikcu caan ah cun a hei call ṭheu. Phone sungin bia aw ṭheu hman sehla an duhdawt tawk zet ih ruangah hin Ṭahbente cun a milai cu, a milai Duhhamte cu phone sung ihsi tla cun pukpuk a hei pe ṭheu ih a caan le khon a hei porh tha ṭheu. A caan len a zing a tho thei lo pang ding a ti ih ca tla a hei kuat ṭheu ih message te cun ka lo duhdawt ti vek si maw? Asilole khon ka lo ngai ti vek te khin thazaang a hei pe thiam ṭheu. Duhhamte hrang khalah phone sung le hmel hmuh ngai le takhlum dai aw lo hman ningla an duhdawt awknak lansuahter theinak a um sun message le phone ih biak awk le video call ih hmuh awk te thil cu a ngai thupi zet ih thil ngaingai vekin a rak cohlang ṭheu. Ni tam caan tam cuvek cun an liam. Mi khua ramdang ih hnaṭuan an si ruangah an tikcu caan hman dan a bang aw lo ih a caan le khon Duhhamte in a hei phone caan ah Ṭahbente in len phone a rak kaih man lo caan vek ah midang na bia si maw tiah a ngol a san ṭheu. An tawh awk phahnak san hi huat awk ruangah si loin khat le khat hlam awk tuk i ruangah, khat le khat duhdawt awk tuk i ruangah, khat le khat thiksiat awk tuk i ruangah a um lomi le a cang lomi cu a cang pang ding, a si pang thei ti vek rinhlelhnak, rinhmainak men in an tawh awk phah ringring ṭheu. Ṭahbente khal cu duhham tein cu vek i a ti tam tuk i ruangah cun caan tampi ahcun phone i an biak awk ah tla a ṭap ṭheu. Ṭahbente hi nunau lungnem ti fam cu a ṭahben ngaingai. A duh lo zawng deuh le a lunghmui lo zawng deuh i a um caan ahcun nauhak aa te vekin a ṭap ciamco ṭheu hi. Rual le pi thawi mi khua ramdang in hnaṭuan si hai hman sehla ningzah khal nei lo cun rual le pi hmaiah siseh, a hnaṭuannak pi le pu hmaiah siseh, a ṭap ṭheu. Ziangahtile a thinlung a peknak bik cu a umnak, a hnaṭuannak, a rual le pi an si lo i a duhdawt zetmi a milai duhhamte hnen i a thinlung a pek ngaingai ruangah cun sawn a rak si. Caan tampi ahcun an pahnihte cun kan um tlan caan ahcun maw cutin khatin ka lo duat ṭheu ding ti vekin duhthu an sam, an sunmangte cu pakhat le pakhat an ruah a ton ṭheu. Ṭahbente hi nunau a si nain ka milai duhhamte ka pasal ding rori a si ti i cohlannak lungput a nei ruangah cun nunau sawn e ti lo cun za ah za rori pumpe aw in a milai duhhamte lungawinak ding a hawl ṭheu i, thin hnangamnak ding a hawl ṭheu i, a milai duhhamte in i a duh dan le a ngainat zawng cei awk dan, hnipuan sin le fen tiang in a milai duh zawng cu a zulh. Hmursen hnih tiang in a milai duh zawng cu a zulh i, khat le khat lungawi lonak a um pang ding ti phangin an pahnihte cun an sunmang a pitlin ding tikcu caan hngak cun khua ramdang ah cun caan an hmang veve. A caan ah cun an lungleng thei zet i zan it mumal lo, zan reh lai caan an biak awk caan a tam. Zinglam khuavang hlan i an biak awk caan a tam. Ni nikhat na kiang nai ka thlen tikah cun kei cu ka lo pom ringring ding an ti aw thul. Ni nikhat khat ka hnen na thlen tikah cun kei cu ka lo duat ding an ti aw thul. Hmun dang ram dang ah lungleng thanau zet i an um lai caan ah an neihsun le an tumtah bikmi sunmang cu a hnget khomi innsang, mi dawt tlak nupa, mi zohṭhim tlak nupa an si theinak dingah an um tlan hlan ihsin pakhat le pakhat nun an sim aw, pakhat le pakhat an zir aw, pakhat le pakhat an fial aw, pakhat le pakhat cutin siseh, khatin siseh, a ṭha ding, a mawi ding, tiah thu a ruah aw kerh ko ṭheutu an si. An thu le hla a theitu mi tampi khal in Ṭahbente le Duhhamte dinhmun an zoh tikah an zaangfah, an lainawh zet. Nannih pahnih hi nei aw zangzang au an ti thul. Nannih pahnih hi um tlang zangzang au an ti thul. Mi hrek in dawt nan um an ti. Mi hrek in zaangfah lainat nan um. Hi tluk duhdawt a si, um tlang thei si lo cu an ti thul. Mi hrek in an cung Pathian in lam a lo hruai kei. Nan pahnih te nan um tlan caan, nan ton awk caan, nan tumtah, nan saduhthah, nan sunmang a pitlin caan a thleng leh ding ho khaw, tiah thazaang petu khal tampi an nei ve. Ṭahbente khal cu mi fel zet a si vekin a milai Duhhamte i nu le pa tla cu phone in biak caan tla a nei. Ka nu, ka pa, tiah aw ka zaangkhai zet in an neih awk ngaingai hlan, an um tlan ngaingai hlan ihsin a milai Duhhamte hrang i a pumpek awk zia lantirnak le a hmailam caan i a tuah dingmi, a ti dingmi thil pawl cu ningzah nei lo zet le tlamtling zet in a tuah ṭheu. Duhhamte sawn hi mipa tifam cu a ṭongkam a zaangkhai lo i a caan caan ah hi cun a a milainu a duhdawt zetmi Ṭahbente hi a zaangfah a lainat thei zet. Ziangahtile anih cu nu le pa ih kiang ih um a si lo ih, ni le rang hnen ih um a rak si ruangah a hrangah cun a nu le a pa vek, a sungte, a u vek dinhmun ih a din thu khal cu duhhamte khal cun a theihthiam sak zet. Asinain mi thiksia zet a si ih ruangah, a thiksiat ih ruang ih, a phunhran ih ruang ih, a duhdawt zetmi Ṭahbente ninghang riahsia ih a umter caan cu voi za tam a si. An pahnih te cun an hlawhsuahmi sunte ihsi an paisa khawlmi te tla cu a pung ve vivo. Pakhat le pakhat duhdawt awknak a rak karh vivo hi cun minung hi thiksiatnak khal hi a rak karh sinsin a rak si in, a caan caan le khon phone ih an biak awk caan, hmelhmuh ih an biak awk caan khalah an pahnih te hin duhthaw zetin an hnam aw ṭheu. A caan ahcun pakhat le pakhat zaangfah lainat aw ton in video ih an hmuh awk caan ah tla hin an mitthli tla a tla, ṭah tla an ṭap ṭheu. Ziangahtile duhdawt aw zet si hmunkhat ih umtlang thei lo an si ih ruangah an tha tla a nau thei zet. An sunmang a hung pitlin ding caan, an sunmang a cansuah ding tikcu le caan cu hngak in nisuak siar in mi khua mi ramdang ahcun tikcu caan reipi an hmang. An lunglen caan ahcun pakhat le pakhat hla tla an sahsak aw ṭheu ih an hla duh zawng tla an ruah aw ṭheu. A caan caan ahcun an rawl hmeh ngainat zawng tla an ruah aw ṭheu ih an rawl suan thiam dan le pakhat le pakhat ih an duh thu hla tla, pakhat le pakhat an thiksiatnak tla an ruah aw ṭheu. Hi vek hi fala le tlangval ngaizawng aw pawl ih kan umdan ding dik tak khal a si. Kan duh zawng, kan huat zawng le kan ngainat zawng thil le ri tiang, kan ziaza, kan siatnak, kan ṭhatnak bik tiangin ruah aw ding kan rak si. Ṭahbente le duhhamte hi an duhdawt awknak, a hngetkhoh zetmi duhdawt awknak tiah an pahnih khal in zum awknak an nei. Asinain a poi bikmi cu an pahnih tein an tong aw thei lo ih hmunkhat ah an umtlang thei lo. Tikcu le caan a hung liam ih ni nikhat cu Ṭahbente thinhar zet ih a um lai caan ah a duhdawt zetmi a milai duhhamte cun a rak phone. Nang cu ka nupi ding na si. Kei cu cuvek khavek mipa ka si ih tlamtlin lonak tampi ka nei. Ka tlamtlin lonak, ka taksa ka tenum biknak tiangin ka tlamtlin lonak le ka fel lonak hmuahhmuah thawi i cohlan a ṭul ding hokhaw, a rak ti. Cuih caan ahcun Ṭahbente khal cun a harsatnak pawl hmuahhmuah a rak ruah ve. Pakhat le pakhat an harsat awknak an theihpi aw ih pakhat le pakhat an duh zawng khal an theihpi aw. Ṭahbente hi nunau sawn tifam cu a hnauh thei ngaingai. An biak awk caan le khon, "U, i hnam aw," tla a ti ṭheu. A caan le khon hmelhmuh ih an biak awk caan ah tla hin, "Ka lo pom duh," tla an ti aw ṭheu. Hnauh a thei ngaingaimi an si. A caan caan ahcun rual le pi thei ah tla hin an duhdawt awknak thu tla hi an sim aw ṭheu ih an kiangkap rualpi pawl in a ze nannih khal ningzah khal nei lo e, cuti ta rori ih duhdawt awk cu, tiah capoh thungai in an ti ṭheu. Asinain annih pahnih cu a hngetkhoh zetmi duhdawtnak neitu an si ih an tikcu le caan hngahmi an sunmang a hung pitlin ding tikcu le caan hngak ih ke an karnak ah hin pakhat le pakhat zum awk tawknak an nei, pakhat le pakhat rinsan awk tawknak an nei. Cutivek cun tikcu le caan an hmang. An pahnih te cun a caan le khon an ṭhen awk phang tuk ah hin duhhamte khal cun Ṭahbente ih hnenah cun, Nang cu nunau sawn na si ih, na duh khal le na duh lo khal le pasal dang nei thei na si. Nunau cu nan duh khalah nan duh lo khalah nan dinhmun nan hmuh tonmi ih zirin nan duhdawtmi si lo khal pasal ah nan nei thei si lo. Cuih ruangah ziangtik hmanah ka lo ṭhen lo ding, thihnak lo cun in ṭhen lo ding tiah thu i kam aw, a ti thul. Asilole ziangtik hmanah ka lo hua lo ding, ziangtik hmanah na hnenih rinumnak ka tiammi pawl ka la kir sal lo ding tiah thu i kam aw, a ti thul. A ti vek le a dil vek cun Ṭahbente khal cun nunau sawn e ti lo cun rinum zet le hngetkhauh zet hmel pu in a thinlung zate pe cun a milai duhhamte hnenah cun thu a kam ve ṭheu. Cuvek thotho in Ṭahbente khal in a milai duhhamte hnenah cun, nang cu mipa na si ih, mipa cu nunau voikhat kan hminsiat le mipa in voi 20 voi 30 nan hminsiat hi a pang aw rep. Mipa hrangah nupi ding a har lo ih, hmailam caan hrang khalah nan hrangah ṭihphan ding a um ve lo. In duh lo ih in tanta pang a si ahcun maw, kei cu laktlak ka um nawn zik lo ho khaw ka siat thluh ding. Cuih ruangah thu i kam aw, a ziangtik hmanah ka lo ṭhen lo ding. Nangmah hi kumkhua ih ka nupi ding na si, tiah thu i kam aw, tiah an ṭhen awk phang tuk cun thukam a dil ṭheu. I duhdawt ngaingai maw, tiah khat le khat cu voi za tam an sut aw ton. Cutluk ih a duhdawt aw zetmi, cutluk ih thu a kam awmi, cutluk ih ziangtik hman ih ṭhen aw lo ding, thihnak lo cun in ṭhen hlah seh ti khat le khat thu a kam awmi, a duhdawt aw zetmi te pahnih dinhmun hi a va dawt um em, tiah rual le pi voi tampi an rel ṭheu. Tikcu le caan a hung liam vivo ih, ni nikhat cu Ṭahbente cu an khua le an ram lam pan cun a tlung ta. Tuihlan a liamcia tikcu le caan ah khan a milai duhham tein, ka tlun hlan ih khua na tlun ahcun kei cu ka duh lo. Kan khua le kan ram ih na um ahcun lengtu, beiseitu le duhdawttu tla na nei kei. Kei len na kiang ngai ah ka um thei si lo, lungput dang in neihsan pang ding, tiah voi tampi a rak ti ṭheu. Cuvekin duhhamte hin a duhdawt zetmi Ṭahbente amah lawng ih khua a tlung ding hi cu a ngai ngam lo. Cuih ruangah cun hitihin a rak ti, ka tlun hlan ih khua na tlun ahcun kei cu ka lo ṭhen ding, tiah a rak hro ṭheu. Ziang ruangah cutin a ti ti len cu, kan khua le kan ram ih na um ahcun duhtu na nei pang ding, beiseitu na nei kei, na kil aw thei lo pang ding ti a rak phan tuk ih ruangah cun duhhamte cun cuti a rak tinak cu a si. Ṭahbente cu khua ah tikcu tawkfang a hung um ih, ni nikhat cu Ṭahbente ih suahcam birthday a hung thleng. Ṭahbente cun a duhdawt zetmi a milai duhhamte in a rak lawmpi le a ṭongkamte tal ih a rak biak a beisei. Asinain duhhamte cun a milai a duhdawt zetmi, ka nupi ti rori ih a rak cohlan zomi sihmansehla a tel lo ih khua ih a tlun ih ruangah cun a hna a ngam thei nawn lo. A thiksia ih thin tawi le thin teu, thinsa huam hi ringring cun tikcu le caan a hman ih ruangah cuih Ṭahbente ih suahcam khal cu lawmpi lo le phone khal phone lo cun a umsan. Ṭahbente khal cun caan a hung rei deuh cun a duhdawt zetmi a milai duhhamte in a duh vek le a beisei vek ih a rak biak lo caan ahcun beidonnak thupte cu a nei thok. Nikhat hnu nikhat a bei a dong vivo ih ninghang riahsia ih a ṭah caan khal a tam. Duhhamte cun duhdawt zet in thin hnangam zet ih a um caan ah a thik tisiatu le a thin tihartu bik cu a tel lo ih khua ih a um hi a ngai ngam lo ruangah a si. Duhhamte ih rel vek le zum vek thotho cun Ṭahbente cu fala fel zet, fala mawi zet a si ruangah cun beiseitu a nei ngaingai. A beiseitu tlangval hi Baibal tlawng kai lai a si ih mi mawi ruangrai ṭha zetmi a si. Anmah hi milian le mi neinung cu an si lo nain mi nunnem zet le nunau hmai tangdor thei zetmi pa a si. Ṭahbente hi beidon thinhar caan ah Ṭahbente ziangtin ka hnem ding tiah cupa ih lungput ah cun a um. A ṭah caan ah a mitthli a hnulsak ih a ninghan riahsiatnak a theihpi ih a tuarpi thiamtu, a hnem ih thazaang a pe thiamtu milai a si. Tikcu le caan a hung rei cun Ṭahbente ih thinlung ah cun cupa cu ngainatnak, duhdawtnak a hung um thok vivo thlang. Cule vete cun a duhdawt zetmi a milai duhhamte cu huatnak a um thok ih cuih a huatnak cu nikhat hnu nikhat a karh vivo. Nikhat hnu nikhat a parih a lungawi lonak le tuihlan ih a duh diriam lonak pawl hmuahhmuah cu a sawr khawm ih a la khawm ih thihnak lo cun in ṭhen hlah seh. Kumkhua na hrangah ka rin um ding, ka sungsuak tefa ih pa cu nangmah lawng hi na si ding, ti ih thu a rak kammi pawl cu a derthawm, a hngetkhoh lo, a siat vivo, a bal vivo ih a ṭumsuk vivo fawn. Cutikah an pahnih cun hmuh awk thiam lonak a um vivo ih an pahnih duhdawt awknak nidang ih awka nemte ih a bia aw ṭheu. Nidang an tuah awk caan ih an tiṭha awk caan ih an lem awk dan vek cu hi tikcu le caan ah hin a rak tawk nawn lo. Lem awk theih nawn lo le pakhat le pakhat ṭhen awk duhnak tiang, pakhat le pakhat huat awknak thinlung lawnglawng in an ruahnak cu a khat. Hi dinhmun ihsi thok in duhhamte hi mipa tlangval pacang thei zet si hmansehla a nun ah hin lungawinak a um thei nawn lo, hnangamnak a um thei nawn lo ih a hnaṭuan khal cu a thinlung ah a um thei nawn lo. Ziang ruangah ti len a duhdawt zetmi le a thinlung zate pe in inn lam ih a nu le a pa, a u le a nau hman duh vek ih zoh ṭha ṭhi ṭha thei nawn lo in a hlawhsuah sun ihsi ih sumpai malte a rak khawl ih a hmailam caan a sunmang a hung pitlin theinak ding ih ti ih sumpai a rak khawl ṭheunak, a thinlung zate pe ih a duhdawt ṭheumi, thihnak lo cun in ṭhen hlah seh ti ih thu a rak tiamnak a duhdawt zetmi Ṭahbente dinhmun a ruah tikah a nun a hlim thei nawn lo. Pacang pa e ti lo cun a hnaṭuan lai tla cu an thuhla a ruat ih a mitthli a luang ṭheu. Ziang ruangah ti len a duhdawt zetmi hnenah hung tlung vurvo ih a kiang nai a hung um thei dinhmun ah len a ding si lo. Ka lo duhdawt ti ih a liang ih vun kuah ih duhthawh zet ih vun hnam duh zet ṭheu hmansehla a innsang harsatnak le mi khua mi ram ih hnaṭuan a sinak dinhmun in a kham ta si. Hi dinhmun ihsi thok in duhhamte hi a rawl eika khal a thaw thei nawn lo ih a zan ih khal a thaw thei nawn lo. Tuihlan vek in rual le pi khal awka zangkhai zet in a bia thei nawn lo ih a thin khal a tawi zet. Hi tikcu le caan ah hin Ṭahbente cu lungput dang a rak nei thok ve thlang. Ziangahtile nunau awm nem zetmi a si vekin a thinhar a beidon caan ih a kiang nai a umpi ringringtu mipa, a ṭah caan ih a mitthli a hnulsak theitu, a thanau caan ih awka nemte hmang ih a kut vun kaihsak ih, "Thinnau hlah maw, keimah na kiangah ka um si lawm," ti thazaang pe ṭheutu mipa cu ani hrang khalah ngainat lo le vun duhdawt lo theih lo dinhmun ah a ding ve thlang. Hi dinhmun ah hin duhhamte in tuihlan ih a thu a rak ruahnak, a thiksiat ih ruang ih thu a rak ruahmi, "Ka tel lo ih khua na um ahcun duhdawt beiseitu na nei kei, lungput dang i neihsan pang ding," a timi tikcu le caan cu a rak thleng ngaingai. An khua le an ram ah Ṭahbente cu a duhdawt zetmi duhhamte tel lo ih a hung um cu a zung ban lo le a ruah ban lo pi ih beiseitu le duhtu a neih tikah cun anih hrang khalah thil ol ai lo zet dinhmun a si. An pahnih te ih an sunmang ni ni khat khat ahcun kan sunmang te a hung pitling kei. Ni ni khat khat ahcun kan saduhthah a hung tlamtling kei. Na kiang ka um tikah cun maw, ka hnen na thlen tikah cun maw ti ih duhthawh zet ih thunuam an rak rel ṭheu le a rinum an rak tiamnak an thukam pawl cu a derthawm vivo ta. An sunmang te a hung siat ding cu an ngai ngam lo. Asinain tuih an dinhmun in a zir si lo ahcun an sunmang cu amahte cun a rak siat, a rak ṭum zuk vivo hi rak si in Ṭahben te cu a sung le khat a u le a nau pawl khal in hivek mi khua mi ramdang ih um, ziangtik a hung tlung ding ih ziangtivek milai ha a si timi hman felfai tein a theih lomi cu bansan men aw, fehsan men aw. Nunau hrangah cun kan kiang nai ih um le tu ih in duhdawt theitu, kan ṭah caan ih kan mitthli in hnawlsak theitu le thazaang in pe theitu, in duhdawttu pasal kan neih hi nunau hrangah cun a thupi bik ko khaw ti ih an sawhnak hrimhrim hin Ṭahben te ih lungput cu tidanglam lo ci a si lo. Tikcu le caan a hung liam ih Ṭahben te khal cu a lung a awi thei lo. Ni ni khat cu an pahnih te cun phone an bia aw ih duhham te khal cun sup aw thei nawn lo cun mitthli tla phah cing cun, "Si e, kei cu na kiang hnai ah ka um thei lo. Na ṭah caan ah na mitthli ka lo hnawlsak thei lo ih na ṭul na baksam ka lo tuahsak thei lo. Mi harsa te kan si vekin na dam lo caan ah na sivai leinak ding le na enkawl awknak ding, na tuamhlawm awknak ding sumpai ka lo pe thei lo. Na kut lo kai in na taklum dai in thazaang ka lo pe thei lo. Ka parih na lungawi lo le i duhdawt ih ruangih ka parih na beiseinak a tlamtling thei lo a si ahcun na duh len, na duh diriam, na thinlung duh zawng pasal ah nei ko aw," tiah a beidong lutuk ṭongkam cun a ṭong. Cuih ṭongkam cu Ṭahben te hrangah cun thinlung awi um zet vek ah a hung cang lala. Ṭahben te khal cun, "Si e, tuihlan liangluang ah ka lo ṭhen ding voi tam i rak ti dah. I ti vekin si ko seh, a tawk. Kei khal in ka lo duhdawt, asinain cuvek ih i ti vei tam a si zo ih ruangah kei khal in ka duhdawt maw, duhdawt lo maw, rak zo aw, pasal ka nei ding, rak zo aw, i duhdawttu hnenah ka feh ding," tiah a ti. Lungawi lo le thinheng zet cun phone cu a thlak ih cuticun an biakawknak cu a cem. Tikcu le caan a hung liam ih ni 30, ni 40 lai an biakawk lonak a si cin cun, hi tikcu le caan a liam sungah hin pakhat le pakhat ngai aw zet, pakhat le pakhat hlam aw zet khal sehla, an dinhmun, an umnak hmun le ram in a zir lo ih ruangah cun pakhat le pakhat thazaang an pe aw thei lo. Duhham te khal cu tlangval e ti lo cun amahte ih khun parih a ṭah caan, keh le vorh sir hoi an thuhla a ruah caan, an sunmang te a hung pitling lo ding le a hung siat rumro ding a ngai ngam lo ih ruang ih zan kha itthat thei lo le thaisun hnaṭuan thei lo ih a um caan khal hi ni tampi a si. An pahnih te ih ke an rak karnak an khawnmi sumpai te tla a vun ruat ih, tuihlan liangluang ih an rak duhdawt awk zet le hmelhmuh ih an biakawk caan ih pakhat le pakhat an hnam awk caan, pakhat le pakhat ka kiang nai in a um tikah cun, tiin hmelhmuh ih an biakawk caan ih pakhat le pakhat thil an biakawk caan le pakhat le pakhat thil an fah awk, an bar awk lai caan vek tla cu vun mitthlam phah cun ngai awknak mitthli cu a biang ah cun a luang kuahko ṭheu. Kum 2 lenglo sung an duhdawt awknak, kum 2 lenglo sung an manmi sunmang te a hung siat ding hi cu a ngai ngam thei lo. Asinain duhham te cun Hi vek tuah awk caan cu um dan si, kan ṭha leh ko ding e, tiah zan tinte a thlacamnak ah, rawl ei zing a thlacamnak khal ah, ṭah Bente tawi an thu lai Pathian hnen i dil lo le ap tel lo hin a um dah lo. Asinain an thuhla cu ṭhat lam pan ta loin a siat vivo sawn. Ni nikhat cu ṭah Bente khal cu a lungleng um har tuar lo cun a ṭap. Hi caan ah hin a duhdawt zettu tlangval pakhat cu a kiang nai ah a um i, cuih tlangval cun a mitthli hnursak in a biang ah cun a vun hnem. Ṭhumawknak nei lo, rinsan ding nei lo dinhmun a din lai caan i cuvek i a tuamhlawmtu, kuai thei dom i a dom theitu mipa cu ṭah Bente khal cun thinlung pop zet cun a rak cohlang ve thlang. Hi dinhmun i si thawk in ṭah Bente thinlung luahtu bik cu duhhamte hi a si nawn lo. Kum thum zikte lai a rak ṭhumawknak, thihnak lo cun in ṭhen hlah seh ti i rinum a rak tiamnak, a duhdawt zetmi a milai duhhamte cu a thinlung luahtu bik a si nawn ta lo. An pahnihte i an man tami sunmang cu a cim ruairo ta. An pahnihte i tlangthang zet i an duhdawtnak cu nikhat hnu nikhat a ziamral vivo. An pahnihte i saduh an rak thah ṭheumi pawl cu relsaltu, siarsaltu le zohsaltu um nawn loin a hloral a thamral vivo. Ni nikhat cu an pahnihte cun an bia aw. Hi an biak awk ṭum i si in ṭah Bente hin a milai duhhamte i hnenah hin in bia nawn aw hlah. Kan ṭhen a fel zo a si si. Na duh len in ṭhen aw in ti i, kei cu in hei lo, in duhdawt nawn lo pi, kei khal in cuvek in duhdawttu ka hawl. Kan thuanthu hi hitihin cem seh, tiah aw ka hrang zet le aw ka hro thap zet cun a rak bia. Duhhamte khal cun, "E, in ṭhen ngaingai maw si? Kei ka thiksiat tuk ruangah si maw? Tuihlan i si in khua na tlun ahcun ka lo ṭhen ding ka rak lo ti. Nang ka lo duhdawt lo ruangah a si lo pi. Nang hi ka lo huat i ruangah a si lo pi, ka thiksiat ruangah a si," tiah tisal hman sehla, ṭah Bente i hrangah cun thil cang thei nawn lo a si. Ziang ruangah ti len duhdawtmi a nei zo i a thinlung ṭhumawknak hnget zet a neih zo i ruangah a milai duhhamte hnenah hiti i a rak tinak san khal hi a si. Khuapawlo zet cing si cun pakhat le pakhat thin na tawknak thupte nei cing si cun an biak awknak cu an bansan leh ta. An pahnihte cun an umnak hmun le ram a si cun ngai aw zet ṭheu hman sehla an thuhla cu vek a si i ruangah cun lungput dang nei thei lo hman sehla an pahnihte i an manmi sunmang lam panin zohman ke an kar nawn lo. Duhhamte khal cu ti ngaihnak thei nawn lo awlokchong za cun a um. Lungleng zet le thinna zet i a um caan a tam. Ni nikhat cu sup aw thei loin duhhamte cun a duhdawt zetmi ṭah Bente cu a hun bia i, mitthli tla kuah ko cing le pacang pa, mipa ka si ti aw ve cing si cun ṭap phah cun ngaithiam a hun dil. Asinain ṭah Bente cun, "Kan thuanthu hi a siat thluh zo. Nang le kei kan thuhla hi a felfai zo a si," a rak ti bet eu eu i ruangah cun beidong zet cun an biak awknak cu a thlak sal ta. A cang thei lomi le pehsal a theih nawn lomi dinhmun vek ah ding hman sehla, duhdawt awknak dik tak thawi a rak duhdawt awtu an si i ruangah an thinlung ah, an nunnak ah a rak nunpi zo i pakhat le pakhat cu an ngai aw ringring. A ral hla i si cun an ngai aw ringring i a ral hla i si cun an thinlung tein an hlam aw ringring. rawlpi an pawl caan ah siseh, ṭahbente khal cun tlangval dang nei in tikcu le caan hmang khal sehla, a thinlung sung ih a hlam riahro ṭheumi le a duhdawt zet ṭheumi cu tuihlan ih a rak duhdawtmi duhhamte cu a si ringring. A ṭah caan ih a mitthli a hnulsak ṭheutu le a thinnau caan ih thazaang a pe ṭheutu cu a hua lo nain a kiang ih um hi a lung a awi in a thindi a riam thei ngaingai lo. Ziangahtile duhdawtnak dik tak thawi a rak duhdawtnak cu a thih tiangah a hloral sal nawn lo ding, a thih tiangah a siatral sal nawn lo dingmi a si. Cuvek thotho in duhhamte hrang khalah thinlung ngaite pe ih taksa thinlung pumpe zet ih a rak duhdawtmi ṭahbente a duhdawtnak hi a nun sungah a siat sal nawn lo ding, a nun sungah a siat bal thei nawn lomi a si. Asinain minung lam ih an tumtahmi le kum thum lai an pahnihte ih suanmang an rak manmi pitling ding cun a cang thei nawn lo a si. An thuanthu cu pakhat le pakhat an peh sal nawn lo, pakhat le pakhat an suanmangte lam pan cun ke an kar nawn lo. Ngai aw zet le duhdawt aw zet cing si cun an pahnihte cun an hmailam thuhla ruat in ṭahbente hrang khalah pehsal a theih nawn lomi suanmang vek ah a cang. Ziangahtile a hngetkhohmi le a dik zetmi duhdawtnak cu voikhat fehsan, voikhat siatbal ih a um hnu cu pehsal khal sehla, an pehnak hriamhma cu ziangtik hmanh ih kel awh thei nawn lo le ziangtik hmanh ih hmasi a reh thei nawn lo dingmi dinhmun ah a ding zo. An pahnihte ih an rak mantami suanmang duhthawh hahip lungawi soparte ih mitthli tlakuah ko cing ih thu an rak tiam awkmi, nangmah lo cu, dang lo cu, thihnak lo cun in ṭhen hlah seh, ka nupi ka pasal ding rori na si, ti thu an rak tiammi pawl cu a siatbal ta riai. Tikcu le caan a hung rei hnu khal a ngai aw in hlam aw thei zet khal sehla, ngai aw lo bangte in duhdawt aw nawn lo vekte ih tikcu le caan an hman a ṭul thlang ta si. Duhhamte khal cu mipa si khal sehla, lungleng umhar zet le thinna nguaingau ih a ṭah caan a tam. Caan tampi thu a ruah caan ahcun hitihin thu a ruat. Cang thei sehla, na kiang nai ah hung um in na ṭah caan ah na mitthli lo hnulsak in, na thanau caan ah na kut ah lo kai in lo hnem theitu si ningla cu hi vek kan cang lo ding nain, i duhdawt zet le i hlamkuah ko lai ah khan na kiang nai ah um thei sehla cu hi vek kan cang lo ding nain, ka parih na thiksiatnak le ka parih na beiseimi a kim lo ruangih na vuivai ṭheu lai caan ah khan na kiang nai ah lo pom lo kuah thei in um cila, hi vek dinhmun kan ding lo ding nain, tiah a dinhmun in a zir lo ih ruangih an ṭhen awknak, a duhdawt zetmi ṭahbente hrangih a ṭul a poimawh a baksam, a pek thei lo, a tul a fah thei lo ih ruangah le a kiang nai a um thei lo ih ruangih hi vek dinhmun ih hung ding ih a ruah awk caan ahcun a thin a na thei zet. Ṭahbente khal cu cuvek thotho in a duhdawt zetmi duhhamte hnenah cun hitihin lungput a nei ve. Ziangtikah na hung tlung ding, ziangtikah ka kiang nai na thleng ding ti leng ka thei lo. Ka thinhar caan le ka beidon caan ih hi vek ih i duhdawttu, kuai thei dom ih i domtu cu ka hrangih Pathian ih remruatmi a si tiin ka cohlang. Cuih si in nang thaw hin khat ah tong aw ih kut kai aw te ih innsang kan din thei khal hi ka zum lo, tiah lungput ruahnak a neih ve ruangah tuihlan ih mi in ih an dawt kuah ko ṭheumi mi in ziangtikah so nan nei awk ding, ziangtikah so nan ton awk ve ti ih an rak ruahsak ṭheumi dinhmun pawl cu rel ding um nawn loin mi hnihsan le mi hnihsuak ding dinhmun ah an ding. Asinain an pahnih te cun zohman mi theih hnganah an puhmawh aw lo. Zohman mi theih hnganah an tawh awknak pawl cu an tarlang lo ih dai tein an umsan. A hngetkhoh zetmi le a dikdawh zetmi duhdawtnak nei cing si cun an pahnih te ih an sunmang zohṭhim tlak innsang, mi dawt tlak le mi cawn tlak nupa nuam si thei ding ih an timtuahnak pawl cu a siat phalter hiai. An mantami sunmang cu a siatmi sunmang, a tlamtling lomi sunmang, a kimcang thei lomi sunmang le a hlawhsammi sunmang a rung cangter hiai. Mi tampi in duhdawtnak in netnak cu huat awknak hi maw si an rak ti ṭheu. Duhdawtnak in netnak cu pakhat le pakhat ral ih cannak maw si a rak si ṭheu. An rak ti ṭheumi pawl cu an parah hin a hung thleng ta ngaingai. An pahnih te ih an rak duhdawt awknak tikcu le caan an rak pek ih ruang, an pahnih te ih an sunmang ih ruang ih an tlintawk te ih an rak khawlmi le an rak ret ṭhatmi sum le pai siseh, an tintinatu le tawh awknak titamtu thil ah a hung cang so vivo ih ziangtik hman ih komsal theih nawn lo dingmi dinhmun ah an hung dingter hiai. A ralkhat ihsi an ngai awknak cu an thinlung te ahcun dai te ih pai thei an tum. Mitthli tla kuah ko cing khal ih an ṭhen aw a si khalle, hite pahnih dinhmun van zoh in duhdawtnak kan timi hi minung pakhat le pakhat kan duhdawt awknak hin innsang nuam, nupa nuam a din thei thluh cuang lo. Nupi pasal kan timi hi kan cung Pathian ih lairel khuakhannak sawn ih hung pitling ṭheu a si lo maw van ti theih a si. Cuticun Ṭahbente le Duhhamte a siatmi sunmang ih a tlanglengtu te pahnih thuanthu cu kiang le kap in an thei phahphah vivo ih mihrek cu an mangbang. Mihrek cun, "A, ka zum lo, kha tluk duhdawt aw rori, ka nupi ka pasal thihnak lo cun in ṭhen hlah seh. Ka sungsuak tefa ih pa ding, nu ding na si," ti rori ih a rak ti ngam awtu, a duhdawt aw zetmi te pahnih thuanthu hi hiti men cun a cem zik lo tina. Mihrek khat cun hmunkhat ah an um tlang thei lo ih ka zumtawk cia si an si rak tina. Mihrek khat cun rak diriam zettu le mihrek khat cun rak lungkuaipi ih rak ṭahpi tawk an um. A siatmi sunmang, a siatmi sunmang sungih a tlanglengtu Ṭahbente le Duhhamte thuanthu hi khuahlan deuh ih a rak cang ngaingaimi, khuahlan deuh ih a rak thleng ngaingaimi thuanthu a si. Duhdawt awknak kan ti tikah kan duhdawtmi hnen ihsi ngah kan beiseimi a tlamtlin lo caan ah lungawi lo le ngolnak in hmang sawn loin kan duhdawt awkmi, kan duhmi cu an tlamtlin lonak, kan duhmi hnen ihsi kan duhthusam vek ih thil kan ngah thei lo caan ih kan ngaithiam dingmi sawn an rak si. A siatmi sunmang sungih a tlanglengtu te pahnih hi lainat an va um so. An pahnih tein an duhdawt awk lai, an tikcu caan ṭhat lai ah hin tong aw thei in hmunkhat te ih um tlang thei sisehla cu, Duhhamte tla hin Ṭahbente hrangah hin a pumpek awknak ih hinak ah hin rak tam bang sehla, a ṭah caan ah a mitthli hnursaktu le a taklum dai thei in a kiang nai ah rak um sehla, Ṭahbente khal hi a duhdawt zetmi Duhhamte khua a tlun hlan ahcun thinsau cuhte le pacan cuhte in mi khua mi ram dang ah a rinum zetin a rak um thei sehla cu an sunmang hi a pitling ding nain, asinain a siatmi sunmang neitu an rak cangter riai. A siatmi sunmang ninghang riahsia zet le thinna zet cing si cun kum 3 deuhthaw an rak man tami Sunmang cu a siatter riai, a cimter riai, a thamralter riai. A siatmi Sunmang